Good morning, champion. This is Professor R. Surendran from Government College of Technology. இன்னைக்கு எங்களோட டெக்னிக்கல் சாம்பியன் ஸ்வேதா இருக்காங்க. என்ன பார்க்க போறோம் அப்படின்னா ஸ்டாட்டிக் ஈக்குலிபிரியம்னா என்னன்னு பார்க்க போறோம். ரெண்டு கண்டிஷன்ல பார்க்க போறோம். 3D equation and 2D equation. 3D equation என்ன சொல்றாங்க ஸ்வேதா? 3D equationனா 3 டைரக்ஷன்லயுமே அந்த ஃபோர்ஸ் வந்து ஈக்குவல் டு 0வா இருக்குன்னு சொல்றாங்க. அப்ப summation of force in x direction equal to 0, summation of force in y direction is equal to 0, summation of force in x direction is equal to 0 அப்படினு சொல்றாங்க. அது force equal to 0, அதே மாதிரி moment summation of moment in x direction equal to 0, summation of moment in y direction is equal to 0 and summation of moment in z direction is equal to 0. இது 3D equation க்கு summation of force in x direction and summation of force in y direction, summation of force in z direction, அப்புறம் summation of moment in x direction, summation of moment in y direction, summation of moment in z direction 0 ன்னு சொல்லிருக்காங்க. 2D equation என்ன சொல்றாங்க? 2D equation என்ன சொல்றாங்கன்னா summation of horizontal equation and vertical equation moment இது மூணுமே வந்து equal to 0வா இருக்கும்னு சொல்றாங்க. Sum of the horizontal force வந்து 0 ன்னு சொல்றாங்க, sum of the vertical force 0 ன்னு சொல்றாங்க and summation of moment equal to 0 ன்னு சொல்றாங்க. ஸோ இன்னைக்கு இந்த ஃபார்முலா சார்ட் மைக்ரோ லேர்னிங்கில் நம்ம என்ன லேர்ன் பண்ணிக்கிட்டோம்னா 3D ஈக்குவேஷனோட ஈக்குலிபிரியம் ஸ்டாட்டிக் ஈக்குலிபிரியம் கிடைச்சணும், 2D ஈக்குவேஷனோட ஸ்டாட்டிக் ஈக்குலிபிரியம் கிடைச்சணும் கற்றுக்கிட்டோம் ஸ்வேதா மூலிமா. தேங்க்யூ சாம்பியன்.